Mersi pour gard sa randevou avek lekip Sport SBC. Mon konmans avek foutbol. La nou vwar rezilta bann match pour Lakoup Airtel ki'n zwe ozordi. Dabor La Digue, i annan Red Star Defence Forces ki zet lavans 2-0 pour zot finalman fer match draw 2-2 avek La Passe. Stad Amitié Praslin ti annan en premye viktwar pour Northern Dynamo ki bat Revengers par 5 gol lo 2. E lot match ti zwe isi, Stad Linite, kot la Saint Michel e Anse Réunion i kit lo draw 1 lo 1. Reste avek foutbol menm, lekip nasyonal anba 17 an in kit pei ozordi pour al partisip dan tournwa COSAFA ki pou fer Moris pour trwazyenm lannen konsekitiv. Sesel pa ti partisip dan sa tournwa lannen pase e sa fwa si zot pe partisip avek en lekip 20 zwer. Bann detay avek Jefferson Kilindou. I annan en pe letan depi ki lekip nasyonal anba 17 an ti pe prepare pour konpetisyon COSAFA. Parey dernyen fwa konpetisyon pe fer Moris, e Sesel i annan 20 zwer dan son lekip, enkli senk zofisye. Bann zwer sorti en pe partou dan bann diferan lekip, parmi trwa i sorti La Digue. Konpetisyon COSAFA anba 17 an i konmanse le 19 Zilyet e pou terminen le 30 sa mwan. Preparasyon pour lekip lantrener Michel Renaud in al ase byen. Preparasyon parey labitid, dan sa pti bout kot ou war ou pe degaze lo dernyen minit, me nou'n sey prepare mannyer nou kapab, nou'n deza partisip ladan. Me selman ki'n mank nou en pe test match, parey ozordi nou pou ganny sans en test match, i nou premye. Nou'n mank nou en pti pe bann test match, e annan marmay ki sorti La Digue osi ki nou pa pe kapab ganny zot pour ozordi. E nou ava sey aziste anmezir nou pran de trwa zour la pour prepar ankor, nou ava sey gete si menm nou kapab fer en pti test match Moris dan sa 4 zour. Selman preparasyon li menm, nou pe degaze nou bann dernyen minit, me selman i toultan koumsa. Lekip Sesel i dan group A, akote Moris, Namibi ek Botswana. Dernyen fwa ki Sesel ti partisipe 2 an pase, zot ti perdi tou le trwa match group e pe swete fer pli byen sa fwa si. Nou pe sey ale pour nou kapab amelyor en pti pe nou performans opre bann dernyen preparasyon, me selman parey ou konnen, bann marmay ki pe al partisipe la, zot nouvo, bokou zot nouvo dan bann konpetisyon enternasyonal la. I pou zot premye partisipasyon. Ben, ou konnen, letan nou al partisip pour premye fwa en pti pe, ziska ler zot kapab ganny sa konfidans. Ben, selman nou a sey motiv zot mannyer nou kapab, zis pour zot kapab konpran en pti pe ki zot ekspekte laba, vi ki nou'n deza partisipe oparavan. Se venker sa trwa group ansanm avek meyer runners-up dan group baze lo pwen ki pou kalifye semifinal. I fer trwazyenm lannen konsekitiv ki Moris pe organiz COSAFA anba 17 an. Sa sanpyona i osi annan gro lenportans la ki Konfederasyon Foutbol Lafrik, CAF, in deside ki venker sa tournwa pou ganny en plas dan Lakoup Nasyon Lafrik anba 17 an ki pou fer Latanzani an Me 2019. Sa tournwa pou konpri selman wit pei. Antretan, pour sa tournwa COSAFA, menm si bokou zwer dan lekip Sesel pe al fer zot debi lo lasenn enternasyonal, zot in dir ki zot in pare pour sa nouvo defi. Well, pour nou, preparasyon sa se normal, vi ki nou'n pran bokou letan avan sa konpetisyon, e nou'n pare pour konpetisyon, fini prepare, normal, yeah. E donk, group ki Sesel ladan, ou krwar zot kapab fer byen? Well, group i en pe difisil, parey ou kapab war, i annan enn de tim Lafrik ki'n zwe nivo foutbol vreman o, e nou, konman en pti pei, nou pe vin full kilo pour nou defann nou tit, nou war, yeah. Lantrennman in al ase oke, mon krwar pour dir nou lekip in pare pour nou al sa konpetisyon. Ki ou'n fer dan lantrennman? Mon'n fer bokou travay fizik, lafors, apre lendirans. Premye match Sesel dan COSAFA anba 17 an Moris pour le 19 kont Namibi. Apre le 21, zot pou rankontre Botswana e zot dernyen match le 24 dan group pou kont pei organizater Moris. Sa konpetisyon i fer toulezan, me lannen pase Sesel pa ti kapab partisipe. Sa delegasyon 25 dimoun in kit pei ozordi pour al Moris, 5 zour avan tournwa COSAFA konmanse. Mon kontinyen avek volleyball. La nou vwar rezilta bann match lig ki'n zwe ozordi. Pour fanm dezyenm divizyon, ti annan viktwar 3-0 pour Victoria Sisters lo ARSU Youth. St Francis Sisters li bat St Louis Bombers lo menm skor, 3-7 0. E apre, dan en match zonm dezyenm divizyon, Constance Ephilia i fer viktwar 3-7 lo 1 lo St Francis. Dan handball, de dan trwa match ti zwe, la Au Cap Sisters i bat Pearls 39 lo 11, e dan en match zonm, Manm Pro i bat Juniors 37 lo 17. MF Storm, li, ti ranport son match par walkover, son oponan, Anse Royale, pa ti la. Pour en lot size lokal, i annan lapel pour plis dimoun, sirtou bann zenn, pour vin zwenn klib Combat Athletics ki spesyaliz dan stil martial arts. Sa i vin apre ki en nouvo federasyon Olympic Wrestling in ganny formen avek bi anmenn bann Seselwa dan bann konpetisyon enternasyonal. Dan lasal kot Katedral Sen Pol, Denis Cesar e son bann etidyan dan enn zot sesyon lantrennman routin. Cesar e son lekip i pli koni pour stil Brazilian Jiu-Jitsu ki pe ganny pratike pour en pe letan isi. Me avek popilarite dan bann spor parey, i annan nesesite pour evolye. Se pour sa rezon ki en nouvo federasyon in ganny formen, sa apre ki lantrener Combat Athletics Club, Denis Cesar, ti fer en lesanz Maurice e Rodrigues resaman. Rodrigues, zot annan en gran lanfaz lo Olympic Wrestling, e nou'n devlop en lyen la pour zot update nou zwe isi, se lefet ki Olympic Wrestling, ki en zwe Olenpik, i pa egziste isi. So, mon'n anrezistre en nouvo federasyon, Olympic Wrestling. La nou pou evolye, nou pou devlop li. E hopefully, la nou ava ganny nou en nouvo disiplin Olenpik pour ki Seselwa ki fer grappling sport i kapab ganny en nouvo debousman. In terms of Combat Athletics oubyen MMA, nou pou reform nou klib pour ki la, ler i annan sa federasyon amater, International Amateur MMA Federation, ki pe bouz dan larezyon isi, nou pou enkli atlet dan sa domenn osi. Pour ki la prezan nou pou annan atlet ki fer Brazilian Jiu-Jitsu avek submission grappling. Nou pou annan atlet ki pou fer MMA, Mixed Martial Art, anba Combat Athletics, e osi Olympic Wrestling. Sa klib Combat Athletics i konsyan ki annan bokou travay pour fer pour arive zwenn tou bann kriter ki demande pour anrezistre Sesel avek sa kalite spor lo nivo mondyal. Antretan, pour ganny plis manm, sa klib pe travay lo anmenn sa kalite stil martial arts dan bann rezyon apar dan vil kot zot baze pour lemoman. Nou annan atlet la ki green belt, Combat Athletics, meaning zot nivo striking avek nivo grappling i ase avanse. La ki nou pe fer, nou pe lans zot dan bann distrik kot zot reste, i annan ki dan nor, i annan ki santral, i annan ki dan sid osi, pour ki zot konmans bann pti group, zot anmenn sa la dan zot bann distrik, en mannyer ki dimoun lo nivo distrik i kapab konmans benefisye. E la nou an negosyasyon ansanm avek zot e pour gete ki mannyer zot kapab konmans sa bann proze. Anmezir ki nou devlop relasyon avek bann komite enternasyonal ek lokal ki ansarz devlopman MMA oubyen Mixed Martial Art, la nou ava kapab konmans link up avek zot lo zot nivo osi e konmans get posibilite pour fer atlet Seselwa al reprezant Sesel. Klib Combat Athletics pa zis prepar son bann manm pour al dan konpetisyon, me bokou bann zenn ki aktyelman dan sa klib in admet ki zot la pour diferan rezon. Avek serten sitiasyon ki pe arive dan lavi toulezour, zenn konman adilt i vwar nesesite pour pran bann desizyon pour amelyor zot sitiasyon lavi. Avan mon ti'n konmanse, mon ti en manrmay ki ti dan problenm, ganny bully, bann, lavi pa ti pe marse pour mwan. Premye zour mon ti zwenn, mon ti ankor dan lakoral. Prezan, letan mon'n vin isi, mon'n war mon lavi sanze. Zot dir ou koumsa, fer BJJ vin dan ou lavi letan ou konmanse. Prezan letan ou konmanse, pour ale difisil ou. Pli ale ki ou arive, zot aprann ou ki mannyer pour viv, lavi ki mannyer i ete dir, bann fi konman nou, nou ganny rape, nou ganny forse fer keksoz ki nou pa zanmen kapab fer, nou ganny, like, mentally disturbed parfwa. I annan bann dimoun i ganny tro bokou pressure. Letan ou vin isi, ou santi ou lekor free, ou kapab fer sa ki ou anvi, ou swiv lalwa, like, i montre ou lavi i annan en lalwa, i annan en lareg ki ou bezwen swiv. Mon'n war en keksoz ladan ki'n sanz mon lavi, i anmenn en benefis pour mwan. E mon'n toultan anvi fer en sport konba. So, mon'n dir, why not join Dennis? Mon'n aprann en bon pe keksoz, in devlop mwan dan mon lavi sport e dan mon lavi pour mwan osi. Mwan, pour bann zenn, mon ti a kontan dir zot, zwenn nou team, akoz nou annan en kantite sanzman nou anvi fer e nou pare pour ed nenport ki, kwa fi, kwa garson, nou pare pour ede. Lantrener Denis Cesar in dir zot apresye linisyativ Legliz Anglikan pour ed zot avek en landrwa pour antrennen pour lemoman, me zot prop fasilite i reste enn zot priyorite pour ki sa kalite sport i kapab bouz lo en lot nivo e poukwa pa menm en Seselwa dan bann prosen Zwe Olenpik. Nou pou pran en lapel avek en nouvo lelan avek NSC ki zer bokou bann landrwa kot i fer sport pour nou kapab ganny landrwa si i annan posibilite. E si napa posibilite, then nou pou bezwen mazin kree prop loportinite kot nou pou sey get demann later pour nou kapab build nou prop gym e leisure center. Prezimen si lotorite i tann mwan lo la, zot serye, zot trouve potansyel e zefor ki nou pe fer lo nou menm isi, sa i pou sanze. Sa i pou sanze, e mon prezimen ki tou sa bann atlet Seselwa deor ki fristre pe rod en fason pour zot eksprim zot lekor, zot kapab vini, train, otan e tan ki sa landrwa i kapab egziste, i ouver, e la prezan nou ava kapab defann nou paviyon avek plis potansyel. Dan beach soccer, demen pou annan final tournwa spesyal organize pour koensid avek tournwa Lakoup Mondyal. Final sa tournwa pou ant One Stone e Sunrise. Sa match pou konmans apartir 4h30, me avan gran final pou annan match klasman pour trwazyenm plas, kot la Real Maldives pou zwenn Equateur. Sa en rankont pou konmans apartir 3h30 e tou an aksyon pou kot Cable and Wireless Arena, byensir Roche Caiman. Ebyen, se la osi ki nou ariv alafen nou bann nouvel sport pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.